Quod erat optandum maxime judices, et quod unum alim vidiam vestri, ordinis infamiamque judiciorum, sed andam maxime pertinebat, id non humano consilio, sed prope divinitus datum atque oblatum vobis sumo rei publicae tempore videtur. Imiteravit enim, iam opinio perniciosa rei publicae, vobisque periculosa, quae non modo apud populum Romanum, sed etiam apud exteras nationes omnium sermone percrebruit. His judicis, quae nunc sunt pecuniosum hominem, quam vis sit nocens, neminem posse damnari. Nunc in ipso discrimine ordinis judiciorumque vestrorum cum sint parati qui continuonibus et legibus hanc invidiam senatus inflammare conentur. In judicium adductus est Caius Verres, homo vita atque factis omnium, iam opinione damnatus, pecuniae magnitudine sua spe, et praedicatione absolutus. Huic ego causa judices, cum summa voluntate et expectatione populi Romani actor accessi, non ut augerem invidiam ordinis, sed ut infamiae communi succurrerem, adduxi enim hominem, in quo reconciliare existamationem judiciorum amissam, redire ingratiam cum populo Romano, satisfacere exteris nationibus possetis, depeculactorem, aerari vexatorem Asiae atque Pamphiliae, praetonem iuris urbani, labem atque perniciam provinciae Siciliae, de quosi vos vere ac religiose judicavelitis actoritas ea, quae in vobis remanere debet haerebit, sin istius ingentes divitiae judiciorum religionem veritamque perfregerint. Ego hoc tam adsequar ut judicium potius rei publicae, quam aut reius judicibus aut accusator reo defuisse videatur. Equidem ut de mei confitear judices cum multae mihi a Caius Verres insidiae terrae marice factae sint, quas parti mea diligentia divitarim, partim amicorum studio officioque repulerim, numquam tamen neque tantum periculum mihi adire visus sum, neque tanto opere pertimui, ut nunc in ipso judicio, neque tantum mei expectatio accusationes meae concursusque tantae multitudinis, quibus ego rebus vehementissime perturbor, commoet. Quantum istius insidiae nefariae, quas uno tempore mihi, vobis, Glabrioni, populo Romano, sociis, exteris nationibus, ordini, nomini denique senatorio, facere conatur, qui ita dicticat, eis esse metuendem, qui quod ipsis sulis satis esset, suri puissent, se tantum eri puisse, ut id multis satis esse possit, nihil esse tam sanctum quod non violari, nihil tam munitum quod non expugnari pecunia possit, quod siquam audax est ad conandum, tam esset obscuris in agendo, fortasse aliqua in reinos aliquando felicet.